rumah panjai kitai. Ya aku datai baru ke sekali tu ba ruai rumah panjai kitai tu laban ne deka nampung cherita empulu tu berengkah ari tusun 51. Ya nyalai kita pan pelaba ka aku nya endang sigi udah sedia ga nganti aku ke becherita ka kita. Nyadi ba tusut ka sekali tu kitai nya nampung pengawa sida neging ti baru udah nurun madah ke sida tuba sebilik pasal sida iya ti udah beramu ke rumah dikena ngaga bilik sida tuba. Sida ke mansang ngagai tuba kin nya dulu ke neging empu udah nya sama bela enggau mega iya nya Megong. Jenau, Mensan enggau Emparan. Emparan tu keterubah enda dibai orang iya. Tang lebuh iya nemu sida ke dia dia madah diri enggai tinggal. Enda tau enda enggau, pia ku iya. Jalai ninga iya munyi nya, sida pan lalu nadai mega jaku lalu mai iya. Aa nyalai pemanah ari penyumas iya galai sida nurun udah sida ke bebela pagi nya tadi dia sida lima lalu bejalai ngejang ke rumah mansang ngagai langkau sida tuba ke atas gin. Kira umas iya pengelama meh sida bejalai dia sida perlu datai ba langkau tuba. Maya nya sida tuba benung bebela pagi. Sida iya enda nemu penatai sa meging tu laban pulau ke nadai nyalak. Pulau ga sama dalam langkau nyalai iya enda pan nemu orang tu bisi datai laban ne iya tu tadi ke nunga sida tiga nya ke makai pagi nya enda nyalai nadai iya enda tanju. Dinga kenu bisi nyawa orang nanya ka penyadi rumah. Wong ngal pendo. Jadi langkau kita tu. Pia ko munyi nyawa orang nya tadi ari tengah laman. Ninga nya tadi dia di pulau terlalu salat dia pansut ke tanju. Sekali aja nyawa iya meletup nyalak. Udah nya nadai agi. Sapa ngangau nya pendo. Nama iya tak munyi nyawa apai indu berdai deh. Pia ku Lungga bejaku. Eh entah. Kaya kini jabah dua meleh. Pia ku Tuba tu bejaku ngasuh anak iya nibung tadi meda sapa orang ke baru udah ngangau ari tengah laman ne din. Nibung perlu angkat ninggal ke pinggai iya. Iya lalu pansut tanju. Datai ari tanju dia iya meda sida iya iya neging agi meruan bediri tetegir ba tengah laman. Ooh kita entara iya lalu lalu niki pia ku nibung sida neging pan lalu niki ga udah nya lalu tama ke langkau mega sida iya udah nya tadi. Apu kita enta deh unggal. Enda nemu penatai kita laban kami menyanak kita benung bebela. Betul amat penatai kita lima. Nya lalu nampil kami meh. Pia ku tuba. Au benung laki iya ke bejaku tudah lungga laban da sigi indu kendang ukai bansa iya ke jugau deh. Lalu segaut kenu iya nyintak pinggai ari ringka pinggai ba semak tiang dapur dia. Nya, makai peh endu sama enggau kami, pia ku Lungga sambil iya nya tadi nyua ke pinggai nya ngagai sida lima. Eeh udah kami makai tadi wai indai endu kejang kami ke nurun tadi. Enda iya sigi. Udah bebela kami sebuat pia ku Neging nyaut. Ndai udah makai pan tau makai baru enggau. Bayak nya ikan ulih bubu aku pagi tu tadi. Nya kebuah kami menyanak ke nyu laun makai laban nyu anti aku ke ngabas bubu iya ke bulih ikan nya. Lebuh kita ke datai kitu suba deh. Nasin ke pagi tu ai engkabang sungai engkabang nya bisi kembai ga. Nya alai nya ke bulih keli engkabang dua iku enggau sakam siku. Ram, makai meh. Pia ku Tuba bejaku ngansak sida lima nya makai. Makai maya tajam agi ke nyawa tu makai. Nyo ditambah kita lima bisi enggau berebut. Kami tiga tak kulap kulap ti makai. Pia ku tudah nibung sambil iya nyurung ke pinggai semak agi ngagai sida lima en tadi. Uyak makai kami tu tadi gat amat munyi ko iya dinya tadi ga. Tang nyu meda lawa nya te nyau tetenguk ga nyawa tu. Lama udah enda belawa kan keli engkabang. Pia da ko tudah emparan. Nya munggal amat munyi kudi ga nya. Baru iya ga bubu aku nya bulih keli engkabang. Amat kuning kulit iya gemu amat. Pia ku tuba weh. Ngelama tu nadai kala bulih iya bansa nya. Nan nemu pagi tu tak bulih. Ka nya nemu kita ka kitu ke nyunggal. Pia ku tuba ga sambil bungah bejaku lalu ketawa. Ami dilai din nyampau agi bisi ikan beketu unggal. Ni-ni bisi nemu ikan beketu. Nyau pedis ngiga ikan ke bansa nya di menua dili din ba rumah kitai din. Pia ku Neging bejaku. Amat ga pagi nya. Manah amat ga lauk sida tuba sebilik weh. Keli engkabang da pansuh lungga. Amat nyu kuning gemu iya dah. Au belinying pak pengemu iya. Pia ga sakam tumbuh tak derebus aja ngena periuk tin. Gulai buah rampu. Nyeh lapa deh. Iya nama agi deh. Makai meh sida sebuat tadi munyi ku leka ensera orang. Au nya makai penu sida nadai lauk ngipung di lempaung ngetup tunjuk. Nya makai kenyang besayang suyung ngisi dimuni muntal ngembung. Enda berasai sepi nyu kenyang ka sida lima ke madah kediri lemau makai pagi nya tadi laban ke udah makai sebedau sida iya nurun ku jaku. Nyu lebuh ke makai nya nyu baka keterubah iya makai da sida lima nya tadi nih. Meh manang paran dua kali nyilih pak penajam nyawa iya makai belauh uhh belauh pansuh ikan keli engkabang nya tadi. Asi asit ne atai asi ke da penu lungga pagi nya umbas ga. Baka ke nyangkung sida iya ga. uhh Udah sida iya tembu makai sida iya perlu duduk ba bilik besai lungga perlu bebasu mega ba dapur laban kandang amat sikar ngereja pengawa dia. Enda lama orang empu basu ai. Amat tebaka kenda jari iya ngereja utai. Peda udah. Amat tejapai udai jamah udah munyi ku jaku orang deh. Aaa udah iya tembu bebasu peda ku ne iya lalu nanggung kitil temaga sida iya lalu bejalai nuju benda tuak. Kauk iya ai tuak penuh kitil nya. Kitil temaga nya lalu udah nyung iya ngagai sida ke duduk ba ruai besai nya. Raya ngagai indai endu tumu amat kami sebuat tu dasuh deh nyelam bubu. Pia ku Jenau bejaku ai. Eee nadai gaga enda gawai. Maya sungai ti ai iya kembai besai deh sigi detan berari bubu kami. Pia ku Lungga nyaut Jenau tadi. Nama agi deh dia ga sida inya tadi pia berandau pia ga udah kenyang makai lalu pia ga lu ngasak kai tuak inya tadi. Dinga kenu randau sida sebuat. Penyo nyadi endar ngechapuh-chapuh sida iya tadi. Udah sida ngirup sama kedua kali dia tuba tu lalu bejaku iya nanya ka pejalai sida iya pagi nya. Nadai ku nya salah kita ke nemuai ngagai aku kitu tang ka ke bisi kebuah kini tau ga madah ngambi ka kami menyanak kami sebilik tu nemu pia ku tudah tuba ngepun ka randau sida iya. Au amat ku deh inya unggal apai endo sigi aruh iya ga. Di nanya ka pejalai penatai kami sebuat ke datai ba kita menyanak tu tumu pagi tu. Beketu ku tunggal. Maya bulan keleman tu tadi aku tu bisi kenyap betemu enggau siku orang ke dipeda aku dalam mimpi. Pala iya nya baka pala remaung tang tubuh nya berengkah ari bau iya endang mensia baka kitai. Iya madah ke nama diri nya tadi Bujang Inin ke bemain ba Tuchong Kelingkang. Lalu nambah ke nya iya madah ke diri menyadi Bujang Lembau pematau menua ke jadi enggau Senai anak Damu ba Emperan Rusa di Ulu Kanyau. Bujang Lembau tu biak endar ke sida iya Reti nya tadi seduai iya betangkan Bujang Lembau enggau Bujang Inin tu. Iya madah kediri iya ke numpu tiang sandung aku ngujungka tiang nya tumbang lebuh aku ke begawai keterubah iya begawai sandau hari. Lebuh ke bejaku enggau aku dalam mimpi aku enggau dia iya ngasuh aku enda tau enda madahka kita mai kita pulai begulai enggau kami ba rumah panjai din. Ku iya enti enda diambi sereta dipadah ke enggau manah, kita menyanak sigi enda angkat ari tu. Enti kita enda angkat, dia kami ke ba rumah panjai din tau tulih ke utai ke enda manah dudi ila. Udah ke bemimpi nya tadi aku lalu baum enggau semua kami serumah. Nanya ke penemu sida iya. Semua nadai mantah, nadai nyakal jaku aku. Kami semua setuju magang ngambi kita menyanak pulai lalu begulai enggau kami din baru. Pia ku tudah neging nembu ka genteran jaku iya ke nya. Manang Paran lalu beguai bejaku nambah ke utai ke udah disebut ipar iya neging nya tadi. Nya amat utai tu adi apai endo nya tadi unggal utai ke padah iya ngagai kita. Kami nembiak redak sigi nadai mantah mimit-mimit sigi enggau pengabis ati minta kita nya nyengulai kami kin ke baru. Pia ku tudah manang Paran. Iya amat megang tai ke udah disebut aya dua iku nya tadi. Ku tudah mensan ka nyebut ari tisi. Baka tu tu. Enggai nyadi enda bejaku mayuh ga. Utai tu udah disebut seduai nya tadi. Tang enggai enda nyebut ga kada ku udah bejaku. Aku ke nyadi tuai burung kami serumah. Sigi setuju magang enggau semua atur pengawa ke kena ngambi kita pulai. Pia ku tudah Megung. Udah Megung ke bejaku nya tadi sida sama enda munyi nadai engkeretik. Ninga nya tadi dia deh neging lalu bejaku iya ku baru. Aaa nya meh kebuah kami ke nemuai datai ngagai kita menyanak pagi tu enggau. Laban ngenatai ke jaku kemai kita menyanak pulai ngagai rumah panjai lalu begulai enggau kami tin. Sema iya nadai paku mimpi dasuh Bujang Inin. Aku endang sigi deka nampung jaku kami sebuat lebuh kami ke kitu suba. Kira sebulan tu ke udah deh. Kami sigi bebendar mai Unggal tu narit kita pulai ngagai rumah panjai begulai enggau kami din baka ke dulu suba. Pia ku Neging bejaku ngeraup jaku iya nya tadi. Lebuh ke ninga jaku nya tadi, tuba bini iya Lungga enggau anak iya Nibong endang enda memunyi bedau nyaut seleka. Nyangka nya enda puas ati kini laban ke lalu bedau ninga saut ari tuba yen tadi dia manang paran lalu bejaku baru. Au unggal baka ke kura ke bejalai tu enti empai tepantup ba bandir sigi bedau nemu pengujung jalai nya alai pia ga ke pagi tu dah. Nama kami tang lebih agi ga aku empu. Nama aku bedau ninga saut ari kita menyanak. Aku sigi enda puas ati. Bayak kita setuju tauka enda setuju enggau jaku kami nya tadi. Pia ku iya. Baka aku enti anang nangi anang irau aku tu ukai emperan iya ke lama suba. Ukai emparan pia ku en tadi. Aku tu emparan ke baru tu. Ti baka duku kitai udah dikambuh udah disepuh baru aku tu. Ketegal aku ke berani nitih ke jaku antu dia aku diatu nyau ngasai ke pengidup enggau pendiau aku udah jauh amat manah unggal. Tanya kami serumah. Bela irau magang sida tang aku tu bedau nyengala madah ka kebuah aku ke nyau gerai nadai apa nama nadai penyakit nadai utai nya nya agi ngachau aku semua nya endang bepun ari sumpah antu magang iya ke udah madah ka aku dalam mimpi aku. Minta ampun ku ngagai nuan. Aku meh iya ke pengabis jai ke kami. Ukai gai enda nemu enda ninga penyai jaku aku suba. Tang diatu unggal gamal aku iya ke enda sigat laban ke enda udah tuai. Tang ati aku sigat ah manah beresi unggal. Nadai mimpi aku deka ngulang utai ke udah. Jai disebut aku dulu suba. Nya kebuah aku ke enggai ditinggal ke sida adi apai endu lebuh sida iya angkat pagi tu ngagai kita kitu. Aku ka nunjuk ke aku tu endang berubah manah lalu enggau senaka pemaruh ati. Aku sigi minta kita begulai enggau kami ba rumah panjai kitai din unggal. Pia ku tudah manang paran ai mata iya lalu labuh. Peda beguai ke tudah tuai tadi ngenas ai mata iya ke pansut nya tadi bai ati iya ke kelalu sinu dah. Ngenang diri empu ke amat udah ngasai ke penyai jaku penyai ulah ke udah dikereja udah dipansut ke iya suba ngagai apai iya. Seduai nibung. Sida bukai nya tadi sama nyau nguyuk magang mua sida sama merening ke baruh. Tudah lungga tai lungga nyau sesirut nyabak. Iya sinu ati ninga jaku aya iya manang emparan nya tadi. Ti nitih ke lungga manang emparan nya endang aya iya muak ari bini emparan. Laban apai lungga baru dua kali betunggal enggau bini emparan. Tang deh penyelai iya, emparan enggau sida sulah, sida jenau baru dua kali betunggal ka enggau tuba ari apai sida emparan. Ni enda bebelian nya deh. Reti nya tuba seruai lungga tu tadi amat jadi mali. Lungga nya tanah anak tuba ke bendar. Nya kebuah sida emparan menyadi tu bangat enda setuju ke lungga seduai tuba tu jadi suba. Nitihka penemu sida emparan, seduai iya sigi kena ukum pantang ngena aur. Tang ga Neging tadi ke nyadi tuai maya nya enda setuju madah ke ukum nya kelalu kasar. Nyadai nya alai meda baka nya tadi dia deh seduai iya lalu diukum Ngena adat bukai nitihka adat asal Iban dikena mutarka orang ke jadi salah serak. Enda ga seduai iya tisi ke ukum nya. Nya ari nya tadi dia orang lalu muru seduai iya ngagai menua bukai lalu enda diasuh pulai begulai enggau sida iya agi. Ukai semina tubuh lunggak enggau enggau tuba aja ku jerita tang mega datai ke anak telesak uchu ambu seduai iya. Ti bisi ditemu betampil beringgap enggau sida iya sigi dibunuh. Pia ku jaku sida emparan enggau bala menyadi sereta enggau petunggal iya. Orang bukai narai memunyi maya nya. Anyuh pulai ngagai cherita tu tadi. Udah ke meda manang emparan tu nyu nyabak Dia tuba enggau sida sebilik lebih agi bini iya lunggak pan nyu sinu endar ga ati. Anak seduai iya nibung sigi nadai munyi enda bejaku seleka. Dia mih iya sama duduk begulai enggau sida dia berimbai enggau sida aya iya neging apai iya tuba tang dia nadai bejaku seleka. Nyau kelama udah nya nya baru tuba tu lalu bejaku baru. Manah amat meh penatai penemuai kita nyunggal. Aku pen nyau mega sinu berunding ka jaku kita ke udah dipansut ka kita nya ngagai kami tiga menyanak. Pia ku tuba ngepun ka jaku iya. Sigi aruh iya ga asai sepi aku. Kitai tu begulai baru. Nya deh baka nyentuk ke bala antu pan. Nyau ngansak kitai tu begulai baka ke suba. Nya alai laban antu ke udah bejaku, udah madah minta kitai tu begulai sejalai saum perabung saum pemetung, saum mai saum peniki begulai mega kitai kati ku enda deh. Nalah ga kitai nya nyau disumpah antu tulih ka penusah jemah ila ti kitai nya enda nitih ka jaku sida iya. Pia ku tuba nyaut sida iya. Udah ninga jaku tuba nya tadi nya baru neging lalu sida sebala lalu tuchum sereta tampak mua. Tuba lalu nampung jaku nya baru. Taja pia-pia unggal. Utai tu nyangka enda ulih dikereja kitai enggau ngenyit. Enda ulih rumban kitai ke sehari dua tu tauka sebulan ke tu. Laban kami menyanak tu bangat chapir tunggal nadai gandung baka rumah deka rebah nadai tiang sukung. Pia ku tuba. Sebana mimit ka penyuntuk enggau pengurang ke dasai sida sebilik. Ninga jaku tuba nya tadi dia neging lalu beguai nyaut iya. Nemu kami unggal perau nuan sigi chapir. Nya alai nuan minta gandung. Nemu kami unggal rumah nuan nyembaka ke deka rebah. Nya alai nuan minta sukung. Nya pasal nya deh anai irau enggau. Bedau apus jaku nya tadi unggal. Utai nya sigi udah sedia magang. Ti pasal beramu nuan anang sebana dulu laban ramu endang sigi udah chukup magang-magang disediaka. Nyadi semua ramu nya iya ke diatu udah ditugungka kami ba mua tanju Igat Mensan. Tiang udah sedia magang angkat ngentak. Sehari tu baka ke tinggal din sida ke tinggal din tadi di ulu Kunggal Labuk ngupas taba mah sida iya ngimbai Igat Mensan. Sebarang ke nusuk atap nusuk atap meh sida nya dia. Pia ku Neging. Nya alai jaku kitai udah segala udah semua aku tu nya lalu semina nimpuh hari endur kitai ngentak aja. Nyadi jaku Bujang Inin iya enda ngasuh kitai kelalu laun ne laban ne kita enda tau enda pindah maya bulan mansang. Laban nya meh. Maya ka manah alai kita Iban pindah ngagai rumah baru. Pia ku ajar Bujang Inin unggal. Pia ku Neging bejaku dia madah ke sida iya lebih agi ngagai tuba. Udah ninga jaku sida Neging nya tadi ke madah ke semua kereban semua ramu udah sedia magang dia tudah tuba nyunat pansut ke jaku agi mega iya. Laban iya nyanyi balat ke nyit da umbak gaga ninga berita nya tadi. Nya alai unggal pia ku Neging ke nampung jaku nya baru. Aku tu ukai tak nyengala ngansak kita enda pia. Tang aku nimpuh pengawa kitai ke deka ngentak tu tiga hari puang berengkah hari pegila ke empat iya kitai ngentak. Pia ku Neging madah ke Tuba enggau sida sebilik. Ninga munyi nya dia Tuba lalu nanya bini iya enggau anak iya Nibong. Seduai mindai nya madah kediri nadai jaku nitih ke utai ke dipadah ke tuai rumah Neging nya tadi. Aa udah tembu jaku nya tadi semua utai ti udah dipesetuju ke sida magang penemu udah sama selubang. Dia sida neging lalu mulai kediri ngagai rumah panjai. Datai derumah sida lalu madah ke orang derumah din pasal utai ke udah dikerandau ke sida enggau tuba. Sida labuk ke nyendia ke taba tadi alai deka ngentak ke rumah tauka bilik sida tuba pan nyau mega ka tembu. Tiga hari puang ke empat sida lalu ngentak ke tiang rumah ngi sida tuba nya tadi. Nyadi adat burung ke dikena sida iya endang nitih ke iya ke selalu dikena sida iya ba menua nya. Semua nya ari padah Megong laban iya ke nyadi tuai burung sida iya. Nama rami meh sida sebuat lebuh ngentak nya tadi sida ke indu indu besaup berapi lalu semua sida ke laki sama bela betulung mega ngereja pengawa ke ulih diri. Maya nya empa pengaga ati iya meda sida tuba tu setuju mulai kediri ngagai rumah panjai baru dia neging enda beleman lalu munuh babi bujang siku ke lawa sida iya sekumbang ke gawa nya tadi. Sehari hari nya sida sebuat iya gawa datai ke nyumbas iya hari baru sida iya ngetu. Peda rumah endang udah bediri. Jampat sida sebuat ngereja utai laban tubuh ke mayuh besaup betulung deh. Kira setengah meh rumah nya udah tembu. Atap pan udah mega disanggit ke. Semina ngelekat ke dinding gelegar enggau ngaga tanjuk agi utai ke bedau. Ari siti pengawa nya lalu ditampung sida iya baru. Kira baru ngalih meh hari ku ku jaku ne tadi. Bilik sida tuba pan tembu ga gaga sida iya. Nyadi tanju semina udah dientak sida tiang. Enggau tiang tungkat aja. Pengawa nya deka ditambu deka ditampung sida iya hari siti. Nama deh gaga endar mu tudah tuba enggau sida sebilik meda bilik diri empu udah tembu. Nyau tau alai pindah. Dapur pan udah ga. Nyau tau alai berapi. Para pan udah ngepeduh laban kayu api. Empa pengaga sida sebuat ke pengawa sida mujur dikereja sereta jampat mega dia neging lalu mai sida iya berami lemai nya. Taja pan orang ke patut gaga nya tuba tang neging iya ke lebih agi gaga laban juluk ati iya ke ngumbuk sida tuba tu mulai kediri ngagai rumah panjai nya baru udah mujur lalu ulih iya. Sida sebuat pan nyau sami nama nya rami baru ga sida iya udah nya nih sebarang ke bisi tuak lalu bambi kai tuak ke dirup sida iya. Ok nya alai ba tusun ke 51 tu nangka tu dulu au endur kitai begulai udah manah meh nya bilik sida tuba ne udah chukup udah tembu semina tanju aja agi bedau tang nya nya ka disambung sida iya hari siti iya jadi ingat keh tusun ke 52 au kitai ninga ke cherita tu ke ujung agi. Mupuk dulu aku. Bye bye.